Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunda-bunda yang ada di semuanya, saya akan membagikan resep untuk menyembuhkan batuk ya. Di sini kita siapkan sendok jeruk nipis sama kecap. Langkah pertama, kita ambil jeruk, kita ambil separuh atau seperempat, kita peras airnya sedikit saja, jangan banyak-banyak ya bunda-bunda, airnya nanti kecut. Terus kita masukkan kecap, sedikit saja ya. Terus kita peras air jeruk nipis. Sambil kita aduk-aduk pakai sendok ya. Terus kita minumkan. Langsung diminum 3 kali sehari enggak apa-apa, biar batuknya agak berkurang. Sesudah itu saja yang perlu saya sampaikan bunda-bunda untuk menyembuhkan batuk. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.